Partidu polítiku bele la hanesan, maibé to'o tempu tenke hamutuk hodi dezenvolve nasaun. Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo hateten, to'o ona tempu partidu hotu tenke hamutuk hodi dezenvolve nasaun ne'e ba oin, tanba dezenvolvimentu nasaun mak polítika Partidu Fretilin nian. Lú-Olo esklarese, liafuan hamutuk ita salva Timor, ne'ebé sai tema ba Kongresu Partidu Libertasaun Populár ne'e, iha relevánsia duni atu hamutuk dezenvolve nasaun. Pozisaun Partidu Fretilin ninian, dezde hori uluk kedas, Partidu Fretilin maka ida-ne'e. Sempre fó mahon nafatin ba partidu sira seluk. Agora, kona fali ba partidu ketak-ketak, ami respeita nafatin partidu ida-idak nian, ninia organizasaun. Mas ha'u hanoin katak to'o ona momentu ida para partidus polítikus sira tenke fila oin ba malu hodi hamutuk para atu bele hadi'a ita-nia rain. Ida-ne'e maka Fretilin nia polítika. Sin, tanba ne'e duni maka ohin ha'u temi duni be tema ida kona-ba dehan hamutuk para atu salva Timor, realmente PLP ninia be nasaun ninia liafuan, ninia lian ne'ebé maka nasaun tau ba iha kongresu ida-ne'e. Hanoin iha relevánsia duni iha konjuntura polítika ida agora daudaun. Para atu partidus polítikus sira sé de'it, hotu-hotu tenke hanoin para atu bele la'o ba oin. Iha governu anteriór, Partidu Fretilin viabiliza oitavu governu hodi hamutuk ho Partidu Libertasaun Populár no KHUNTO hodi ukun tinan tolu resin. Dilma Suzeti, GMN.